وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou anvoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "الله أعلم حيث يجعل رسالته." Allah li kone li kot sa li fer enn profet, vedir aparet, kot sa li depes le mesaz. Allah subhanahu wa ta'ala pa fer nanye apepre. Allah subhanahu wa ta'ala li saz. Allah subhanahu wa ta'ala, so konesans li san limit. E tou kiksoz pou enn rezon. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn fer desann le dernie mesaz dan lapeninsil arab, e an partikilie dan pep Quraysh? Kifer li pa finn desann dernie mesaz la an Erop, oubien dan Lostrali, oubien dan bann plas kot sivilizasion ti tre, tre avanse, dan Lapers, dan Lanpir Romin, dan Lezip? Poukwa dan lapeninsil arab, kot bann Arab, materielman parlan, zot ti tre an retar, zot ti pe viv dan latant, zot ti pe viv koumsi 1000 an an retar, konparativman a bann lezot sivilizasion? Pourtan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn et anvwaye للناس كافة, pou limanite an antie. So mision, li enn mision pa parey kouma lezot. Enn mision ki, kouma nou dir an angle, demanding, exizan sa mision la. Bizin boukou sipor, bizin boukou finans, bizin boukou human resource, bizin boukou dimoun pou soutenir sa mision, bizin boukou sakrifis, bizin boukou fasilite deplasman. Me eski zot trouv lapeninsil, li ena sa dan so dispozision, sa kiksoz la? Eski ena finans? Pa ti ena finans. Eski ti ena boukou dimoun avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Non. Eski li ti ena bann larme ki pou protez li dan so mision? Non. Me poukwa, frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn desid pou ki dernie mesaz la, li vinn dan enn plas kot la, li an retar lor devlopman mondial plis ki 1000 an? Kifer? Allah subhanahu wa ta'ala al-Hakim al-Alim, Allah li saz, Allah subhanahu wa ta'ala li ena konesans ki parfe. Alor, donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn vinn profet, la, Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, li dir enn parol, "إن الله نظر في قلوب العباد." Avan ki Allah subhanahu wa ta'ala depes Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom mesaze, li finn get kisannla pou akonpagn li. Parski enn profet, li bizin normalman, pa neseserman, li bizin normalman enn group dimoun ki soutenir li dan so travay. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, dapre Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, "إن الله نظر في قلوب العباد." Allah finn get dan leker tou bann insan ki pou existe, depi Adam alayhis salam ziska dernie insan. Alor donk, Allah finn swazir lakrem de limanite pou akonpagn meyer dan tou bann profet. Finn fer sa dan enn fason, vedir, pa expre, finn swazir sa. Li pa finn vinn apepre sa. Alor, ki ena de spesial avek bann sahaba ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir zot e finn, vedir, desann sa mesaz la dan lapeninsil arab? Kan ou pou gete, frer an Islam e ser an Islam, dan soura Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou realite laprofesi, vedir, dan pli ot lexanp, me tou konba, tou lalit bizin ena reperkision. Tou lalit ena sakrifis. Tou lalit ena inplikasion. Se pou sa ki Luqman, radiyallahu anhu, li pe dir ek so garson, "Ya bunay, aqimis salah." O mo ti garson, aplik salat. "Wa'mur bil ma'ruf", ordonn lebien. "Wanha anil munkar", e anpes lemal. "Wasbir ala ma asabak." Pran pasians lor konsekans sa ki to pou sibir. Ordonn lebien, anpes lemal, ena konsekans. Selwi ki anvi ordonn lebien, anpes lemal san konsekans, li pa lor semin de bann profet. Semin de bann profet, si enn dimoun vreman, li konpran ki apel lebien, li ordonn lebien, li anpes lemal, bizin ena konsekans. Konsekans dan tou nivo. Konsekans, ou lavi, ou kapav perdi ou lavi, ou kapav perdi ou fami, ou kapav perdi ou rises, ou perdi tou lor dounia. Ou bizin kit landrwa ale. Lexanp, Ibrahim alayhis salam, linn bizin deles tou. Mousa alayhis salam, bizin deles tou ale. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bizin deles Makka, kite ale. Se konsekans sa gran ibadat ki apel ordonn lebien, anpes lemal. Alor, frer an Islam, si enn dimoun li dir, "Non, mo pou ordonn lebien, mo anpes lemal, me selman mwa, mo pa pou le gagn problem ar dimoun, mwa. Mo pa pou le gagn problem, mo ena enn biznes ki pe marse, mo pa pou le demin reperkision lor mo biznes. Mo ena enn kiksoz, enn sosiete ki mo bizin finans, non, mo pa bizin tansion dimoun ankoler ar mwa, aret finans mwa. Kouma mo pou fer? Kouma mo masjid pou roule? Kouma mo madrasa pou roule? Ki pou ariv mwa? Oubien la, mo bann zanfan pe fer letid, tansion zot pa pou kapav fer letid." Si enn dimoun li rezonn koumsa, abe, li pa pe pran semin de bann profet. Parski kan dimoun rant dan sa semin, semin de Lislam, lalit pou ladelivrans. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn amenn enn lalit. Lalit kont lesklavaz dounia, lalit kont lidolatri, lalit kont tou bann fleo de lasosiete. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pli ot ladan, se lidolatri. Li finn retir dimoun depi lesklavaz dimoun vizavi dimoun, pou amenn dimoun ver lesklavaz pou Allah. Al-ubudiyatu lillah. Tir zot depi esklavaz insan pou amenn zot ver esklavaz Allah. Tou profet finn fer sa. Mousa alayhis salam finn tir bann Zwif depi lesklavaz ki zot finn ena pou Faraon pou amenn zot ver esklav pou Allah. Anlev koripsion lor later, anlev koripsion dan larzan, koripsion dan pouvwar, koripsion a tou nivo. Sete sa lalit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sanz mantalite dimoun, sanz rezonnman dimoun. Sete sa lalit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fer li pans kouma Allah pe anvi dimoun panse. Fer li rezonn kouma Allah anvi fer li rezone. Fer li viv kouma Allah anvi li viv. Se sa Lislam. Lislam, se pa selman dan mo konfor de mo lakaz, avek mo ti mikro, mo pe donn enn ti leson, sa osi form parti dan propaz Lislam. Me selman si nou rezim lalit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam an prenan enn mikro, nou fer enn ti kozri, sa osi kozri la, mo veye bien. Tansion, tel dimoun pou ankoler ar mwa. Tansion, mo sponsor pou perdi. Lerla mo filter tou, mo koz zis bann kiksoz ki mem Zwif la osi kontan, Hindou la osi li kontan, Kretien la osi li kontan, moushrik la osi li kontan, bidati la osi li kontan. Sa apel sa comfort zone sa. Pa apel sa dawa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan dimoun li angaz li dan le semin de bann profet, li pa get so lintere personel. Li pa get so bann fasilite. Li pa get so bann bienfe, so bann rises, so bann lavantaz. Li get saki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer, parski so rekonpans li, li pou li devan Allah. So rekonpans pa lor dounia li. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Enn vre mizilman ki pe angaz li dan le semin di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa atann mersi avek dimoun. Li pa atann rekonesans ar dimoun. Li pa atann eloz dimoun. Li pa atann fasilite ar dimoun. Li pa atann sipor dimoun. Li pa gagn drwa atann sa bann kiksoz la. Parski, أو آوي إلى ركن شديد. Kan Nouh alayhi salam ti sibir konsekans de so dawa, li ti rod sipor avek selwi ki Tou-Pwisan, Allah Rabbul Alamin. Alor donk, frer an Islam, nou bizin konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann le mesaz dan lapeninsil arab parski sa pep, malgre ki li ti aryere par rapor a dounia, li ti ena bann kalite ki nou, li rar parmi nou, sirtou Morisien. Sirtou Morisien. Kalite ki finn ena dan bann pep ki finn reziste, ki finn lite, bien rar dan lakominote morisienn, an partikilie mousalman. Dan lepok sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ou lir lavi bann sahaba, kan zot finn konvink dan le mesaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot inn aksepte renons dounia net. Ousman ibn Affan, ki ti ete li? Ti lom le pli ris. Ki'nn arive? Li'nn deles tou so larzan. Mus'ab ibn Umair, enn de bann dimoun, pa bizin kone, kone Mus'ab ti pas la taler la par so parfin. Li ti pe viv dan enn lix extraordiner, bann la kone Mus'ab ibn Umair inn pas la la, so parfin. Me kan li'nn retourn a Madina avek enn linz desire, li finn retourn a Madina, li finn sakrifie so dounia pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou le plezir d'Allah, pou siport Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Konbien madam inn renons a zot maryaz pou soutenir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Konbien zanfan finn renons a so paran pou soutenir mision Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Konbien papa finn renons a so fami, renons a so madam, so zanfan, so paran, pou soutenir lalwa Allah subhanahu wa ta'ala? Alor donk, sa se enn de bann kalite ki ti ena dan sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dounia pa kapav pran li an otaz. Parey kouma nou, frer an Islam, azordi, finn met nou dan enn ilizion de konfor. Finn met nou dan enn ilizion de konfor. Ou panse ou dan enn konfor. Kifer nou panse nou dan enn konfor, frer an Islam? Parski ou dan enn ti lakaz, ou dan enn ti travay, ou bidze ou pe kapav zwenn le de bout lafin di mwa, ou bann zanfan pe aprann, ena ou'nn rev li pou vinn enn medsin, lot la ou'nn rev li pou vinn enn inzenier, ou santi ou, oke, mo dan bien la. Sa se enn ilizion sa, frer. Parski izet kisannla done? Allah. Ou finn reper ou dan sa dounia ki dounia ou finn achieve. Non. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki donn sikse dan dounia, dan axirat, se pa ou plan ki ou pe fer. Solidarite avek Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se ladan ki ena konfor. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. Selwi ki'nn fer le bonn zev parmi bann madam e bann misie krwayan, krwayant, فلنحيينه حياة طيبة. Nou sertennman pou donn li enn zoli lavi lor later. Kisannla? Se selwi ki dan lobeisans Allah. E touzour pa perdi reper, lobeisans Allah, se pa selman rezim dan fer namaz, met enn badiou, non. Dan tou ki, Lislam enn package sa. Lislam se pa, nou pa morsle Lislam. Mo panse mo pe pratik Lislam akoz mo fer sink fwa namaz. Wi, to'nn fer enn parti de Lislam. Bon, gard labarb, se enn gran sounnat, se enn lobligasion pou gard labarb. Me Lislam, ou bizin lir li depi Alhamdulillahi Rabbil Alamin ziska Minal Jinnati wan Nas, ena de santenn lalwa, de santenn langazman ki nou bizin pran avek Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki aplik sa Koran, Allah subhanahu wa ta'ala garanti li enn lavi onorab lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Me nou, sa ilizion de konfor pe fer nou trair le mesaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa rod angaz nou dan promouvar laverite. Nou pa rod angaz nou pou anpes lemal, parski nou per konsekans. Nou per nou travay. Nou per nou bann klian pou sove. Nou per nou rises pou diminie. Alor donk, sa mantalite la pa ti ena dan Abu Bakr radiyallahu anhu. Sa mantalite la pa ti ena dan Uthman, dan Ali, Umar radiyallahu anhum ajma'in, dan bann sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Dan bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan bann madam bann sahaba, pa ti ena sa lafreyer dounia. Parski sa mantalite la, se mantalite munafiqin. Parski Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa kler dan Koran. Bann munafik, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya, ba'duhum awliya'u ba'd." O bann ki ena iman, na pran alie, kamarad, bann Zwif e bann Kretien, parski sa bann la, zot, zot enn sel, zot pa vinn pou twa zame zot. Me selman, "Fatara alladhina fi qulubihim maradun." Me to pou trouv parmi bann ki pe pretann et mizilman, me selman zot leker malad, savedir bann munafik. "Yaquluna nakhsha an tusibana da'ira." Nou per, atansion, lamizer frap nou. Atansion, mo mars ar twa, Profet, pe mo biznes kolaps. Atansion, mo siport twa, o Profet, mo pa kapav fer nanye. "Fa asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi." Kone ki Allah ki kapav desid tou kitsoz pou twa e pou Leprofet e pou bann la. Alor donk, sa pa ti exis, sa mantalite las de bann munafiqin ki pa ti exis dan sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pa per zot, zot larzan, zot rises, zot konfor. Deziem, frer an Islam, deziem atribi ki nou manke, nou mizilman, sirtou Morisien, se sa sans doner. Sa sans doner, izzat. Izzat. Li, li aksepte li mor, me selman avek loner, li pa pou viv avek dezoner. Sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li aksepte mor, me selman avek loner. Li pa pou aksepte viv dan latraizon. Viv avek dezoner, pa dan sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Eski nou, nou koumsa, frer an Islam? Eski vre nou aksepte konsekans ki kapav ariv nou? Ba, get bien, dan sa semin la, kan to pou donn lebien, to pou gagn problem. Pa fer nanye, mo aksepte. Si mo pe koz laverite, si demin, kan mo finn koz laverite, dimoun blam mwa, dimoun aret koz ar mwa, mo fami aret gard relasion avek mwa. Non. Izzat Islam pas avan tou. Izzat Islam, mem si bann la pou atak mwa, mo personalite, pou met fos sarz lor mwa, me si mo kone, mo konsian ki sa ki mo pe fer, li konform a Koran, li konform a lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa kas latet mwa. Mo aksepte al prizon si mo kone mo lor laverite, le drwa semin. Me ki mo res lib, ant parantez, dan ou lespri, lib, me selman kom enn las devan Allah subhanahu wa ta'ala. Pa ti ena dan lavi Rasoulillah, dan lavi sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Le sans d'honneur, pa ti ena, vedir sa laste, sa atitid kapon ki ena dan bann dimoun morisien e osi an partikilie mizilman. Pa trouve kontex politik, kontex reliziez, ou trouv enn dimoun politik, anou size zordi, nou pa politisien nou. Me ou trouv koripsion, ou trouv demagozi, ou trouv linzistis. Sa pep la, li dosil, bon zanfan. Le pep admirab, akoz sa, le pep admirab? Ou ti krwar enn bon dimoun. Le pep admirab, akoz ou enn las, ou enn mouton. Akoz sa, ou pep admirab. Ou ti reste. TVA mont de kout. Res trankil. Fer sabar. Kokin ou larzan, fer sabar. Fer laverite vinn fos, fer sabar. Planting ladrog, fer sabar. Kokin eleksion, fer sabar. Ras ou drwa mizilman, fer sabar. Non. Eski ou pe fer sabar? Oubien kapon dan ou sa? Ou gete ou. Mo pa kapav dir ou pe fer sabar ou kapon. Ou gete ou. Kot ou sitie ou. Sa politik pa konsern nou. Me nou Islam, dan din Allah, ou le ki dimoun vinn koz laverite. Me selman ena konsekans koz laverite. Pa tou dimoun ki pe ena sa kara, sa kalite, sa kouraz pou mont lor mimbar, pou koz kiksoz ki bizin koze. Pa kiksoz nonsens, non, hein? Parski ena ki koz nonsens. Ena vinn koz shirk, li vinn zistifie haram, li vinn zistifie bida, li vinn invant larelizion. Sa nou met dan bin, pa konsern nou zordi sa. Nou pe koz bann dimoun ki pe amenn lalit di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li bizin koze li, koz laverite. Parski sa se so lobligasion ki Allah finn met lor li, ena al aprann. وما كان للمؤمنين لينفروا كافة، وما كان للمؤمنين لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم. Fodre pa ki tou dimoun renons al aprann konesans aprofondi, al aprann e retourne vinn averti to pep. Ena dimoun ki lor minbar, li pe averti so pep, me selman ena bann konsekans dan lavi bann dimoun. Ou pe manze trankil, ou pe viv trankil, ou biznes pe fonksione trankil, li pe pran le risk pou li mont lor minbar, pou li vinn ouver ou lizie, pou li vinn montre ou sa halal, sa haram, sa tawhid, sa shirk, sa sunna, sa bid'a, sa lintere haram, sa koripsion, sa koufr, sa tagout, sa tawhid. Me ena konsekans ki ariv dan so lavi li. Ena risk kan li pe vwayaze li. Ena risk kan li pans lor sime li. Parski pa fer tou dimoun kontan sa. Kan ou koz tawhid, fer tou dimoun kontan sa? Fer moushrik kontan sa? Kan ou pe dir ki non, Allah pa finn ena zanfan, fer tou dimoun kontan sa? Kan ou dir Allah subhanahu wa ta'ala finn dir modi sont les mains de bann Zwif, fer Zwif kontan sa? Kan ou pe explik koufr de bann Zwif, fer bann Zwif kontan? Kan ou pe montre ki non, Muhammad li enn nabi, me selman li pa Bondie li, fer tou dimoun kontan sa? Kan ou pe dir sa sunna sa, sa bid'a sa, se tel aktivite bid'a sa, fer tou dimoun kontan? Kan li desann lor minbar, li marse, li mars an sekirite, me selman li pe fer li. Me ou, a ou tour, ki ou pe fer ou? Ki ou pe fer pou li? Pou ki li, li kontign gagn kouraz. Li pa bizin ou li, me selman ou devwar ki Allah pe atann de ou. Ou pou siport laverite oubien ou pou tourn ledo avek laverite? Ou pou siport laverite, ou pou siport le konba, ou pou siport lalit, dawa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien ou pou fer parey, nakhsha an tusibana daira. Nou per, atansion, ariv nou kiksoz. Fodre pa nou ena sa mantalite la, frer. Sans doner li inportan. Izzat li inportan sa, pou ki nou kapav reziste. Ou kone kifer nou perdi nou sans doner? Kifer nou pena sa solidarite la dan nou? Nou pena sa bann kalite la dan nou? Enn de bann rezon, se ke bien, bien lontan ki nou pa pe sibir problem dan Lil Moris. Kalamite pena. Pena tranblemandeter. Pena zenosid. Pena krim. Pa pe tir ou dan ou lakaz. Pa pe kokin ou tifi kan li pe al lekol. Pa pe met fosar, pa pe vinn pran ou, pe ale pe touy mousalman partou. Pena siklonn, pena nanye, tou dan bien. Ou'nn al gagn anbete avek sa fos konfor. Lerla ou pa rod perdi sa fos konfor. Se sa ki pa fer ou soutenir laverite. Se sa ki pa fer ou soutenir bann ki pe pran le risk pou vini pou koze. Ou pe koz lor ladrog. Enn frer pe koz lor ladrog, be so lavi pa an danze, li bizin koze. Met an gard bann zenn, a fer atansion, pa al tel plas, pe vann ladrog, pa al tel plas, pe anbet twa, pe met sikotrop dan Coca-Cola, get bien kan to bwar laba, be dimoun la, li pa pe expoz so lavi, oubien li res trankil. Dan tou nivo dawa, ki li swa tawhid, ki li swa shirk, ki li swa dounia, be dimoun la, li pe atann ki ou donn li enn sipor. Me ki'nn arive pandan tou se tan kan dimoun ki pe koz laverite, li sibir? Mousalman dan Moris, li ena enn kalite mantalite, li eksit dimoun la pou koze. Koze bay, koze dawa, manz ar li, koz laverite. Me selman kan lapolis inn vini, inn pran li inzisteman parski li pe deranz sertin bann, apel sa dan langaz angle deep state. Pa kone kouma an franse, kouma apel sa mwa. Vedir bann ki deryer rido, bann ki kontrol lemond. Parski li inportan pou konpran, pou informasion, Moris se enn kobay sa. Ena bann vaksin ki pe vinn seye lor Lil Moris parski lepep admirab aksepte tou zafer li. Aksepte tou zafer li, gagn traka li mete, fer lexperyans mem lor li. Pe fer bann lizinn farmasetik pou fer tes viris, tes, vedir bann vaksin. Res trankil. Alor donk, frer an Islam, nou bizin revwar nou reaksion, nou revwar nou konportman. Inspir nou sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pa'nn ti al fer dezord. Pena dan din sa fer dezord. Al kraz kiksoz, tousala. Servi lintelizans. Servi, inspir ou depi dawa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou ena de lextrem ki nou pe mal konpran. Nou napa fer dezord, me sa pa vedir ou vinn poltron, vinn las. Fer atansion, nou bizin dan le zis milie. Nou napa fer dezord, nou napa fer dibri, me nou pa vinn las. Nou bizin la, sov nou fami, sov nou madam, sov sov nou zanfan, sov nou masjid, sov nou landrwa, sov nou lokalite, ordonn lebien, rapel dimoun a lord. Seli ki finn trouv enn lemal, li kapav koze, si li dan so, vedir dan so drwa pou li koze, koze, rapel a lord, donn konsey. Li pa kapav asize, li, zis li trouv li pe rezim so lislam, li vinn masjid, apre li ale, li, kisannla pe tom dan ladrog, kisa tifi pe al vir moushrik, ou kone komie la dan lil Moris la. Komie lor internet la, komie tifi mousalman pe al rod gerizon avek ros, e avek enn lodas, avek enn fierte, li pe vinn, li pe interview li, wi, mo'nn bien, parski ros inn donn mwa gerizon. So nom Aisha, so nom Fatima, ou res trankil, mo frer. Ou pa fer nanye, ou pa fer rapel, ou pa solider, ou pa ankouraz bann dimoun ki lor mimbar ki pe pran lerisk. Ou pa, kan enn dimoun li kone ansam, li gagn kouraz parski nou insan, nou bizin kapav, vedir gagn sa bann kalite ki bann sahaba finn ena, omwin ti bout ladan, pou ki dawa mars delavan. Tir zalouzi. Arete ek zalouzi. Fode pa zalouzi enn baryer avek laverite sa. Tank ou zalou, ou zalou prosin, tank ou ena laenn, enn laenn ki avegle. Laenn, si dan kontex islamik, wi, nou bizin ena laenn. Me selman dan fason ki Allah inn dir, anver bann kiksoz kikenn ki Allah finn dir. Me ou fer laenn avek ou frer mousalman, ou zalou ou frer mousalman, ou piez ou frer mousalman, ou fouy trou pou ou frer mousalman, ou denigre ou frer mousalman, ou relev lepase, 30 an, 40 an de sela, ou frer mousalman, ou relev so lepase zordi zis pou fer li ditor. Sa se latitid enn mizilman, frer. Kot nou pou ale? Kone ki nou sitiasion dan lil Moris, frer? Nou pe degringole dan tou nivo. Pou ki zordi bann dimoun, bann madam pe santi zot alez pou vinn rebel kont lalwa Allah ouvertman? Li pa dakor ar sa lalwa la. Li pa dakor ar sa lalwa la. Li aksepte, wi, mo kontan fer shirk. Ou finn trouv, azordi, kouma nou'nn arive, nou sosiete, parey kouma toultan nou dir, nou inpe an retar, nou ena enn faver sa, pou nou kone, nou kapav predir ki pou ariv nou par rapor a nou inpe an retar avek Loksidan. Ou'nn trouv sa tandans, sa mouvman feminis ki finn fer dan lasosiete, sirtou sosiete amerikenn, ki kalite inn destabiliz lavi bann dimoun, bann krwayan kretien oubien ninport kisannla. Bann mizilman, kretien, tou inn sibir sa mouvman feminis ziska zordi. Ou'nn konpran komie, nou pa pou rekoz lor la ankor, komie lalwa finn mete pou ki si demin ou garson anvi vinn tifi, si ou dir non, pran ou met ou dan prizon. Oubien ras ou zanfan avek ou. Pa ankor ariv sa, me demin pou ariv sa. Sa mouvman feminis, ou'nn trouv li manifeste dan lasosiete. 34 000 dimoun, madam, pe reziste, pe montre zot, tir zot grif pou montre, non, nou, madam, nou kapav viv san zom. Kan ki ou pe atann ankor, mo frer? Pou ki ou retourn ver sa lotantik, ou pou les sa bann dimoun la koumans, vedir, eparpiye, prolifere, demin ou tifi pou vinn viktim, demin ou madam pou vinn viktim, zot pou pwint ou ledwa, parski nou, nou bizin gide par Allah so lalwa. Allah inn dir, "Rijalu qawwamun." Mo kontan, mo pa kontan, lalwa la koumsa, misie ki ena lotorite, pa madam. Mo pa bizin kasiet sa, mwa, parski Allah so lalwa sa. Me eski sa, nou bann ser pe aksepte sa? Eski nou bann ser pe aksepte, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'"? Eski nou bann ser inn dispoze pou aksepte sa? Ki Allah finn legaliz marye de, trwa, kat, biensir, avek tou so kondision, ki lor 100 zom, enn sel ki kalifie ladan. Me selman lalwa la, li la, eski nou anlev lalwa la akoz ki nou pe trouv 35 000 madam pe redi enn kout koumsa ar nou? Ou pe degringole bout par bout dan ou moralite, dan ou akida. Akida, kone ki kalite malprop pe deroule, ki kantite foste pe deroule. Azordi, frer an islam, dimoun pe onor. Komie pou dir, komie pou koze? Me selman dimoun pa kas latet, ou dir bay, sa bay la pe invante dan larelizion. Non, mo kamarad sa, mo pou kontign ekout li, mwa. Mo frer sa. Mem li koz manti lor Allah. Non, mo frer sa. Sa islam sa. Bay, pa ekout sa bann Shia sa. Sa bann Shia sa. Zot dir Ali Bondie, noir sur blanc. Non, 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 sa bann la ki pe amenn lalit. Kouyon. Koumsa nou rezone, kouma kot nou pou ale, mo frer? Retourn ver Allah, retourn ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Met bann kalite. Lir lavi sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lir lavi sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lir lalit bann profet. Me selman, lalit bizin kontigne. Si lepep morisien, si mousalman dan Moris, sakenn anvi res dan so konfor li, eski ve dir ki selwi ki Allah inn donn kouraz pou koze, bizin aret koze? Non. Hadis Bukhari, hadis Muslim, pou ena Nabi, laysa ma'ahu ahad. Zour Qiyama, pou ena bann profet pou vini, 10 an, 20 an, linn reste lor later, enn dimoun pa'nn swiv li. Eski li finn fote dan so dawa? Non. Linn fer dawa san dimoun. Zero dimoun, zero swiver, me selman linn persevere dan propaz lalwa Allah. Nou bizin fer li. Dimoun bizin fer li. Bann frer ki lor minbar, ki sinser, bizin pa arete, kontign koze, kontign ordonn lebien, kontign anpes lemal, kontign res dan lalimit Islam, kontign, tan ki ou kone ou lor laverite, napa res trankil. Dan lalimit ki Islam inn dir ou koze, koze. Koz kiksoz ki bizin koze. Koz seki otantik, me pa aret koze akoz konsekans dimoun. Sa dounia la ki kapav ariv enn dimoun pli pir, li mor. Sa tou dimoun bizin mor. Fodre pa sa li res lor lalang, fodre li rant dan ou leker pou ou kapav reziste sa presion. Wi, ki problem? Ah, ou pou vinn mizer, be ki ou ne, ou ne ni, ou pena linz. Be ou retourn mizer. Parski Allah ki donn larzan. Ou aksepte pou fer sakrifis, bizin fer. Si lepep mousalman pe tourn so ledo, li pe okipe zis ek dounia, li pe bliye so devwar vizavi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou, frer an Islam, khalifa, reprezantan di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Finn fer nou gagn amanat, nou pran sa amanat din. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibal. Finn donn sa responsabilite, lesiel, later, montagn, fa abayna an yahmilnaha. Tou finn refiz sa responsabilite pou promouvwar halal ek haram, lalwa Allah. Wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Insan inn pran sa, ou'nn pran sa responsabilite. Desarz ou responsabilite devan Allah subhanahu wa ta'ala. Me si ou finn tourn ledo, lalit kontigne. Nou inspir nou de sa profet ki pou vini zour Qiyama, pena personn, bann la get deryer li, zero. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala inn dir li umma, li enn ummat li. Inna Ibrahima kana radiyallahu anhu, ti enn umma. Kan lemond ti viv dan legarman, kan lemond, dan lepok Imam Ahmad, tou ti, vedir, lemond net ti aksepte legarman. Li ti amenn lalit avek se de trwa koleg, ena inn mor ladan, ena inn nepli kapav. Ziska finn, sa inn reziste ziska dernie ler, Imam Ahmad, li gagn kout fwet, li tom san konesans, li releve. Landime, li regagn kout fwet, li tom san konesans, ziska ki fwet inn pouri so lekor, kouma so bann fami dir, kat ledwa rant dan so lekor. Pouri! Me selman linn reziste, linn kontign tini ki Koran kalam Allah. Li pa'nn get dimoun. Alor, lalit bizin kontigne, me selman, selwi ki gagnan, se selwi ki soutenir laverite. Selwi ki soutenir Allah, in tansurullah, yansurkum, wa yuthabbit aqdamakum. Si nou ed Allah par obeir li, par respekte so lalwa, par angaz dan le semin di Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou laviktwar. Nou, nou bizin swazir. Eski nou anvi konfor ilizion, oubien nou anvi konfor ki Allah donn nou dan nou leker? Ki sa dimoun ki pe manz manze par 10, 15 000 roupi. Ou anvi konfor, rod konfor avek Allah. Ou anvi sikse dounia, rod sikse avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ou anvi trankilite, rod li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ou anvi loner, grander, rod li avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pa rod li avek sa dounia, dounia li efemer, dounia li pa eternel, dounia fan, dounia li tanporer, frer an Islam, travay pou axirat. Angaz ou dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala avan tro tar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Konbien fwa nou'nn koze, frer, si bizin koze, ninport ki masjid, masjid se pa enn sant politik sa. Se pa manze garde politisien sa. Sa se lakaz Allah sa. Fer ibadat Allah ladan. Masjid se pa enn lazans pou promouvwar tel parti, pa tel parti. Me bizin dir, Li enn realite koni de tou, ki ena masjid, wi, li koumsa. Li enn sant politik. Ki kiksoz pa'nn fer? Pa'nn fer sa, inn donn moushrik Koran pou li gagn vot. Inn donn moushrik partaz Koran pou li gagn vot. Pa'nn fer sa nivo la, pa'nn desann. Inn desann, pa'nn desann? Inn desann sa nivo la. Me kan ou koze, pa tou dimoun ki kontan. Konbien dimoun, konbien dimoun, manm komite oubien prezidan, pe inport, hein, nou pe koz dan sans zeneral, nou pa pe pwint ledwa entel. Konbien dimoun inn vann so konsians avek enn tiket Hajj? Nou tou kone sa, reel sa. Konbien dimoun inn fer, inn koronpi par sertin lavantaz politik? Bann dirizan masjid. Tou kiksoz, sa li kler, sa exist sa. Me selman kan nou koze, li pa fer plezir tou dimoun. Me kan koze, koze. Me selman dimoun parfwa merde. Lerla mem ki zordi imam, 2 milion domaz, parski pe explik realite bann masjid. Alor Wakil Ramjan inn pourswiv mwa 2 milion parski inn santi li afekte. Inn santi li afekte, parski pe koz koripsion o nivo bann masjid, parski li osi li okip enn masjid, inn santi li konserne par sa. 2 milion. Abe, si bizin, vreman, si to gagn to kes 2 milion, Allah pli gran temwin, zot temwin, si mo bizin vann mo lakaz, me selman pou kourbe vizavi enn dimoun ki pe rod fer mwa res trankil, sa nala non. Sa nala, pa pou ena sa. Si bizin vann loto, vann lakaz, donn twa. Parski ankor pa selman li pe demann 2 milion plis lintere. Dirizan masjid sa. Plis lintere. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih." Anons zot enn lager depi Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki konsom lintere, ki pran lintere. Yamhaqullahu riba. Me selman, bay Akil Ramjan, li pe bizin 2 milion plis lintere. Sa larzan halal ki mo pe al pran, mo pe pey avoka. Pou mo kapav, parski si mo ti ena avoka, mo fayit mo kes, mo tousel. Non, nou pa bes lebra. Non, nou pa bes lebra. Nou debout. Nou plas nou konfians dan Allah. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kan to fer to zefor, to plas konfians dan Allah. Wi, nou plas nou konfians dan Allah, mo aksepte sibir tou konsekans. Me selman mo bizin fer mo zefor. Me sa larzan ki mo pou pey avoka, mo pena sa kantite larzan ki zot, zot ena, zot avoka, avan koze, met 500 000. Al kone ki kalite avoka ki mo pe koze la. Ki kalite avoka zot inn pran pou kapav fini mwa. Pou fini bann ki pe koze, pa zis mwa ki konserne par sa problem la. Ena lezot frer ankor konserne par sa problem. Avoka ki avan koze kont, bizin met 500 000. 500 000 la, ou donasion sa, zakat sa, fi sabilillah sa, sosiete so larzan sa. Kapav nou kone si nou anvi fer resers, me selman zour qiyama, yawma tubla sarair, le zour kot tou sekre pou vinn ouver, laba nou pou trouve. Me selman, sa larzan ki mo pe al depanse la, kone halal sa. Kone laswer sa. Si mo pe depans sa dan sime twa rout, parski lalwa la twa rout, si mo pe bizin pas par lalwa twa rout pou kapav defann, pou kapav reziste lintimidasion, zot pou bizin rann kont lor dounia e dan axirat, Allah pou fer zot rann kont pou sa halal larzan ki pe depanse pou kapav reziste lintimidasion. Tou selwi ki finn kontribie dan fer sa papie. Sa papie la ena boukou loophole ladan, ena boukou manti ladan. Mo pou rann zot kokas mwa, inshallah. Me selman tou sa ki finn kontribie, ki finn maniganse, nou pou randevou lor dounia e nou pou ena randevou dan axirat. Allah subhanahu wa ta'ala pa tarde. Mo pa pe dir personn sinpati avek mwa, mwa, hein. Me selman nou pou kontign koze, laverite nou fer pou koze, me nou pa al dan lextrem. Nou pa koz manti, nou pa koz fos, nou pa koz koufr, nou pa invante, nou pa vinn khawarij, nou pa, non, me bizin koze selman. Pa vedir kan ou lor kitab sunna, vedir ou bizin zis koz salam aleykoum, wa aleykoum salam, kouma fer tasbih, non, non, bizin koz laverite osi. Alor nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala fer mesaz la pase, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. La tatamannaw liqa al-adu, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, hadis Bukhari, la tatamannaw liqa al-adu, napa zame swet pou fer fas lennmi. Me selman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam montre nou sans doner. Fa idha laqitumuhum, me selman si lennmi vinn devan twa, fathbutu, tini ferm, napa kit sa terin la. Napa swet pou fer fas lennmi, plas to konfians dan Allah, parski to pena lafors twa. Me selman zour lennmi vinn dan to semin, napa kil so parad. parol to Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.